Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falan waliyannaka qiblatan tarduha. Qad nara, qad tahqiq, utai qad tahqiq. Qad nara teman-teman ningali ingsun. Ingsun apa? Taqalluba wajhika ing molak-malike wajah ira, sering ngingeti langit fis sama' ing dalem arah langit. Saking kepingine Nabi niki kinayah sangka donga, saking seringe dongane Rasulullah njaluk kiblat dirubah saka madhep Baitul Muqaddas ning madhep ning Ka'bah. Molak-malik wajah bisa mak mutatolian hale wong sing arep-arep ilal wahyi maring wahyi. Wa mutasawwiqan lan wong sing bronto lil amri maring perintah istiqbalil Ka'bah kelawan madhep Ka'bah. Wa kana lan sapa nabi ku yawat dulu seneng sapa nabi dalika ing kono-kono istiqbalil Ka'bah. Ya ana hak satuné Ka'bah kiblat Ibrahim kiblat Nabi Ibrahim. Wali anak bulan kron saat temen istiqbalul Ka'bah yu'at ayulu walid narik ila Islamil Arab maring Islamil Arab. Ipun gua balik ini gitu. Di zaman Nabi teng Mekah sholatnya madhep Ka'bah. Ketika pindah teng Madinah sholatnya madhep teng Baitul Muqaddas 16 bulan. Ya, kebetulan di Madinah itu komunitas Yahudi. Jadi Yahudi sempat seneng Nabi 16 bulan karena dianggap agama Nabi sama dengan Yahudi. Jadi itu kiblatnya bodoh-bodoh Baitul Muqaddas. Sausnya 16 bulan dirubah malah kan madhep Ka'bah. Nah, ketika kon madhep Ka'bah Yahudi protes. Nah, ini kula terang. Falan wal yanaka. Nabi saking kepingine madhep ning Ka'bah, ndonga terus disembadani Allah. Falan wal yanaka mongko yakti temen bakal malingno ingsun ka ing sira. Nuhawilan naka tekse malingno temen kita ka ing sira kiblatan ing kiblat. Tarduha kang seneng sira Muhammad ha ing kiblat. Tuhibbuha tekse seneng sira ing kiblat. Fali mongko malingno sira madhepno sira wajah ka ing wajah ira satra Masjidil Haram ing arah Masjidil Haram ayil Ka'bah. Di salat itu wajib madhep Ka'bah. Fali wajah ka satra Masjidil Haram. Niki niku Mas Bro kula mau cerita. Jadi ayat surat Baqarah ayat apa Madaniyah. Jadi ayat Madaniyah itu ora iso karo maca ngaji lugu model Ahmadun ra iso. Mergo penuh polemik ilmiah. Mergo ayate kadung apa Madaniyah. Jadi proses ayat Madaniyah itu kok ora kena mbok teoreni lugu. Mergo permainane pun ilmiah niku wau. Nabi pertama teng Mekah madhep Ka'bah. Salate teng Ka'bah. Termasuk zaman wong kafir Mekah gedeng Nabi ku pas sujud ning Ka'bah dikai tele tok. Artinya sujudnya tesih madhep Ka'bah. Ketika pindah ning Madinah, mbok sirine apa? Karo Allah diutus madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Bakdo 16 bulan madhep kiblat, madhep Baitul Muqaddas kan pindah malih madhep napa? Ka'bah. Terus orang Yahudi pikirane Muhammad pelin-pelan. Mulak malih. Mulane ingat diterangno gara-gara tragedi iki ana sebagian sahabat sing murtad. Sampai ini terangno wa qadirtat dari dalika jamaatun go nganggep Nabi juga konsisten. Intinya ngene Kang Romanto, dadi nek empun ayat ilmiah. Iku ora kiai politik tok, wis polemike ilmiah. Ini kalau cerita guyon nak menyangkut ilmiah. Kalau nanti zaman modal sarang rois mungkin dianggap wong paling alim rois. Tahu ditakut wong ra iso jawab, akhirnya tak jawab tak pisau itu takoke cerdas. Sop paling abdal itu sop awal apa sop kedua? Teman tak tahu. Lho enggak jujur kan. Salat itu abdal sop apa sop awal? Paling abdal kan sop awal. Bener ya? Takokane ngene. Kalau sop awal itu paling abdal, ngapain desain masjid Indonesia kayak ini? Maksud kamu gimana? Mbok masjid itu dibikin memanjang selatan utara. Jadi masjid itu konduo, biar semuanya sop awal. Kan semuanya abdul. Tak angan-angan ya masuk akal. Loh ini nakal lebih cerdas. Pada cuma gurek ya? Itu cuma gurek no, karena itu melahirkan sop 2, 3. Artinya melahirkan hal yang gak abdul kan. Aku bingung kan, gak mungkin anak tak pilih, dijawab gak kena. Untung kalau cek utek tak jawab ngeten. Kalau sudah gitu, nanti yang paling abdul itu yang paling mana? Misalnya sudah memanjang selatan utara. Yang paling abdul siapa? Yang paling dekat imam. Nah, kok saya masjid gak dibuder bisa. Artinya kalau sudah memanjang gini kan semuanya saf hafal. Imam kan ini, paling abdul siapa setelah begitu tak tanya? Yang paling dekat imam. Oh, ora sing ora kon ngrubung imam bisa. Itu artinya apa? Agama nek dicerdasi rusak. Lah wong Yahudi melihat agama ngene iku. Ah, Muhammad madhep Ka'bah, paling kangen keluargane. Ke Nabi wong suku napa? Quraisy. Mulane repot.
Lah itu yang itu Mas Pur, ini mau ada Mas Pur. Sekarang para orientalis itu mengkaji sejarah kayak itu. Jadi teng Makjil itu disejarahkan bahwa Nabi itu ada saat-saat bimbang terhadap keputusan madhep ke kiblat, sehingga dia pindah ke Baitul Muqaddas sebagai ta'alufan Yahudi, ngongi burung Yahudi. Ke Nabi kan ngeten misalnya, ini agama kalau kamu rasionalkan, misalnya ini taruh saja ini Mekah, ini Madinah, misalnya ini 500 kilo, zaman itu mun, saat zaman Nabi di Mekah 13 tahun itu jelas madhep teng Ka'bah. Berarti kiblatnya Ka'bah. Kiblatnya. Terus ketika pindah teng Madinah ning Baitul Muqaddas. Memang banyak ahli tarikh muslim yang memberi alasan ini. Mulane kadang Mas Bro, wong lugu koyo Ahmadun luwe apik. Pokoke alasane kabeh wahyu. Zaman madhep kiblat ya wahyu, madhep Baitul Muqaddas ya wahyu. Mergo nak mbok akal rusak. Kadang sebagian mufassir, ya, sebagian orang ahli tarikh menulis Nabi saat di Madinah madhep Baitul Muqaddas ta'alufan Yahud, gue ngibur orang Yahudi. Dan memang faktanya cara hukum samawi pun memang Baitul Muqaddas juga kiblat, karena Palestina itu pernah banyak Nabi, termasuk Nabi Isa, Nabi Ibrahim yang Palestina. Sekaligus saat itu memang ada Misatul Madinah, di mana Nabi dengan orang Yahudi itu bersekutu, ya, khalif cara bahasa Arab mempertahankan Madinah. Mulane ketika sangka Madinah iki Nabi 16 bulan kok dikon madhep malih teng ngendi? Mekah. Iku Yahudi terus takok saku sufa mawallahum an qiblatimul lati kanu ahli. Kok saiki ujug-ujug Muhammad pindah meneh ana apa? Jadi nak agama diakal itu rusak. Termasuk niki. Nak cara hitung-hitungan akal kan ngeten, Mekah dulu, Mekah ini adalah posisi adalah pengusir Nabi. Akhro juga orang yang mengusir Nabi. Jadi memang wajar secara psikologis untuk sementara Nabi melupakan Mekah. Mereka zaman Nabi di Madinah, piye faktor karena diusir penduduk Mekah. Iku nak buat akal ruwet. Jadi agama nak dijelaskan sampai akal malah ruwet. Mulane Allah oleh jawab ketika wong Yahudi protes, "Mat, saiki ujug-ujug madhep Ka'bah meneh." Jawab apa bisa enggak? Qulillahil masyriq wal maghrib. Wetan cek kulon wae apa. Mergo kan kuwatir nek kiblat ditentokno Mekah ya salah, karena Baitul Muqaddas nggih. Salam lan jawab apa kulillahil masyriq wal maghrib. Wetan kulon wae pangeran. Jadi terus akhirnya pangeran gak urusan ke tempat. Cek Palestina cek Ka'bah cek. Iku Jaluddin Rumi sing dadi kiblat yo. Qalbul mukmin. Nah ini sudah masalah polemik. Mungkin ampun ayat Makkiyah Kak Ahmad Deni rapati tak terangno. Mergo ayat Makkiyah relatif kok perasaan ini sampean-sampean. Orang nyai ono kromo juga ayat Makkiyah kan enak. Wong bodhe ngono mabuk musir. Paham ya? Jadi Nabi diwahyani kon sabar pun mboten enten polemik ilmiah sing efek psikologis ilmiah. Nah ayat Makkiyah ruwet banget. Termasuk ono perang. Nah, akhirnya kita nerangno psikologi perang. Ono kiblat berubah. Ayat Madaniyah mungkin seruput, awalnya seruput. Mengenai pengiran dia maklumi ayat Madaniyah itu potensi dimurtadi. Mengenai kata Imam Suyuti, ya wakotir tad dari jamaat. Nanti sama proses tahrilul kiblat, ini terjadi murtad. Kok ijtihad sing ngeten iki mun ruwet. Kok ngeten ana wong ini kisah nyata. Nah agama diakalon. Kula nanti tanglet TV ya. Zaman top-top Gusmi. Gusmi sering ing tempat-tempat prostitusi. Ande tanglet itu. Gus nak cara jenengan sepundi? Jawab pula enak Mas Bro. Kowe takok niat golek kebenaran apa takok ape monis? Golek kebenaran tenan. Golek kebenaran gampang. Cara Islam amar ma'ruf nahi mungkar. Lah nahi mungkar paling gak kowe parek sing mbok mungkari. Kowe ape nyegah barang mungkar paling gak parek sik nak ngandani ben parek. Dadi kan ape nahi mungkar ning WTS yo ngono parek WTS kandhani aja dadi WTS rapi. Gelem tak rapi yo terus ape. Tapi masalahnya ketika parek WTS kan potensi kita yo zina tenan. Artinya apa? Secara logika ijtihad memang masih mungkin Mas Romanto. Misalnya sampean kenal Bandar Togel, kenal WTS, kenal mungkar-mungkar yang lain. Secara psikologi ijtihad masih mungkin karena awal dari amar ma'ruf nahi mungkar kan harus kenal objeknya. Itu secara teori ijtihad. Sampean piye carane ngandani nek ora parek? Padahal parek WTS sampean kudu mau pasar baru riyen ya, pasar kembang riyen kan. Dia Mustafa terjun ke pasar kembang. Orang sing sudah mulai terjun. Lah nek sing sudah Ki Mustafa terjebak napa tergelincir di pasar kembang. Ijtihad, ini menyangkut ijtihad. Ijtihad ilmiah. Tapi nek ijtihad nafsu kan pun riskan. Lagi Jawa pro ijtihad nafsu standar. Jadi hal-hal yang dianggap ma'radil halak, potensi rusak kan ngedui. Sampean ditompo wayu rodo
Mungkin cara Islam tetap mau ihsan ning rodo ku apik. Dadi ngekeki mangan, nyuplai hariane apik. Cuma ketika rodo ku ayu sering karo ancekan, ki Jawa tepat jauhi. Mergo potensi nafsune tetep dianggap luwih napa? Dua luwih bahaya. Tapi ki ngoten, kamu juga harus sadar justru karena terlalu istihad ngedoi nafsu. Kamu juga harus sadar, akhirnya kowe ra ihsan tenan. Ora sempat ngapi tenan. Lagi sampai nabi sedekah khawatir jamu bojomu, ya khawatir kecoba tenan. Tapi ketika kowe dikecoba ora tau sedekah tenan. Lah kebetulan ini sudah ambil LSM orang-orang sekuler. Akhirnya santri reputasinya tambah elek. Sekadar tuh LSM kadang ya kecoba tenan. Nah ini fair-fairan, ini istilah ilmiah. Artinya masalah ilmiah itu polemiknya bisa panjang. Kowe ditonggo ayu rondo terlantar. Kowe nak nuruti istihad nafsu, pancen ngedui tenan, pancen sampean wedi tenan mbek iman pas-pasane ora wong ayu kan kuwatir tenan. Oke, dari segi kamu ndak zina, ndak kecoba bagus. Tapi faktanya kamu nggak ihsan betul. Saiki misalnya orang kernet ihsan, sering ngekeki dhuwit apa terus digedak kernet iku dirabi kowe ketun tenan ya. Ora aku. Ini ilmiah lho. Jadi masalah ilmiah ruwet. Ya bener ki sarojo iku kon gawe konsep ngilangke prostitusi lah. Agar kiai gelem ngawini WTS tuluran enggak. Lho WTS jumlahnya berapa di pasar Kebabari 1000. Kalau semua sini saja santri 6 itu kalau ngambil empatan ngalami piro? 6 kali 4 kan 24 WTS sekarang sudah sunah rasul, sudah dinikah kan? Berarti bener. Lah nak santri sak jejeran kok iso entek piro. Lah ini istilah ilmiah ruwet. Paham? Ya sama, yuk gitu terus. Jadi nak nuruti ilmiah ngeten iki. Tapi sampean ndak nuruti ilmiah ditakoki. Sok paling awal, paling abdul wae sok awal. Berarti keliru desain masjid Indonesia. Mereka melainkan sok kedua, sok ketiga. Sudah desain ketiga. Nuruti akal. Ya repot. Mulane iki permainan kelas tinggi. Engko ayat Madaniyah mun ruwet kaya ngaten iki. Falan waliyan naka kiblatan tarduha. Awal diwajaka syatra Masjidil Haram. Wahai suma kuntum lan ing dalem dine ana sira kabeh khitab bil mafal wujuhakum syatra. Ning diwae ana kowe kudu nak salat madhep ning arah Masjidil Haram, arah Ka'bah. Arah nggih mboten takyin. Nak takyin mboten saged. Takyin mboten saged. Nah, misalnya ngaten mawon Mas Romanto sing nate haji. Ka'bah paling banter pinten meter persegi? Wonten pinten meter persegi? Ka'bah wonten 4 meter persegi? 4 kali 4 ya. Niki rungokno iku sapa Mustofa ki ora tau Ka'bah. Dadi sing wajib madhep kiblat mau arah tok Mas Bro. Mboten kok takyin. Mergo nak takyin mboten saged. Taruh saja ngene, kalau Ka'bah itu hanya 4 meter taruh saja nggih. Lebarnya hanya 4 meter. Berarti semua masjid yang luasnya itu lebih 4 meter wis gak ngarah Ka'bah. Apa meneh namun jaraknya panjang kados Indonesia. Nggih Mas Romanto. Misalnya sampean sekarang tuh ada masjid Istiqlal. Luasnya itu 10 meter. 10 meter kalau takyin itu yang Ka'bah itu berapa? 4 meter. Berarti hanya 4 meter yang kenceng Ka'bah yang apa? Yang lain enggak? Yang lain dok kowe melenceng sampai Meksiko. Udah semakin jauh kan semakin melencengnya. So, mulane agama nak mbok cerdasi rusak kabeh. Nak salat wajib madhep Ka'bah. Ka'bah abane mau 4 meter. Berarti semua masjid gak oleh luase ngluwahi 4 meter. Mergo iki gak pas. Rusak lah, wong nek sok akal wae kok ora iso. Asal iki mesti garis-garis pas. Berpas tetep rapat, makane di 8 meter. Rapat. Oh, tepat. Lan kula rak debat ilmiah ngoten dibantah ya meno sar. Aku ngalim mulai cilik bantah. Tetep kula jawab iya Gus masuk akal kok ruwet. Lah kowe ada kepengin pasno Ka'bah, liyane 4 meter tetep rapat, akal piye tetep rapat. Ini cerita lucu, jadi ini mungkin nak baca surat Mekkah malah nak seling mati. Surat Madaniyah ngeten niku ruwet. Ya karena ada masalah ilmiah. Wahai suma kuntum fawalu wujuhakum syatra. Te makna syatra ku arah. Pokoke kira-kira padha mulan mus gampang. Miring-miring sithik Allah pokoke mulan. Wa alladzina utul kitab.
Lan sak temene wong sing den paringi kitab, rupa-rupane Yahudi Nasrani iku layak alamu. Nek dene ngerti sapa Yahudi Nasrani ana wis sak temene tawalli ilal Ka'bah. Jadi wong Yahudi Nasrani mestine ngerti, tetap ngerti nak Nabi Muhammad itu memang diantara sejarahnya pernah berproses madhep Ka'bah, terus madhep Baitul Muqaddas, terus berproses lagi madhep Ka'bah. Sebetulnya itu mereka tahu gitu, cuma nggak mau ngakui. Al-haqqu min rabbi wa ma huwa bighafilin amma ya'malun. Ora ana sapa wae lan mung sing lali amma ya'malun, sangka barang sing mereka lakukan. Jadi akhirnya dia ngertinya. Niku mau masalah-masalah sing dadi catatan sejarah. Wong yang ngoten niku anate kiblate Mekah, bariku Mekah rubah ning Madinah, Madinah rubah teng Mesir. Wong Islam mau nate rubah. Nate pusat peradaban teng Mekah Madinah. Rubah malih teng kene Spanyol, teng Granada, rubah malih teng Irak, rubah malih teng Mesir. Jadi nak dunia rubah, intine ku rubah. Walain ate tarik tenen namun nekani sira alladzina utul kitab bikuli ayatin lan saben-saben bukti ala sidqika ing atase bener ira ya ahli kiblat. Umpama kafir ahli kitab mbok terangno setiap ayat sing nunjukno ala sidqika ing atase bener ira di ambil kiblat. Mata bil kiblat aku ora bakal anut sapa wong ahli kitab kiblat aka ing kiblat iki. Mbok yakinno kaya apa nek jenenge ra cocok tetep mboten anut. Jadi walin atetal ladina utul kitab bikuli ayatin. Semua ayat kamu bawa Muhammad untuk meyakinkan sidqika fi amri kiblat. Yakinkan bener fi amri kiblat mata biu kiblat. Mereka tetap tidak akan itu. Tapi yang ngono wama anta bitabiin kiblat. Wama antalan ora ana sira iku bitabiin wong sing anut kiblat ing kiblat wong Yahudi Nasrani. Kowe ora bakal iso anut. Tapi wama ba'dhum bitabiin kiblat apa? Orang notis bagian ahli kitab itu kelapan anut kiblat batin. Wong ahli kitab ora padha. Kiblat wong Yahudi be Nasrani nggih mboten padha. Yahudi ning tembok ratapan. Engko ning gone wong Kristen ning Bethlehem. Mboten sami. Sama-sama ngeklaim itu kitab suci. Mulane niku Mas Bur, kula niku setuju iku Mas Romanto. Islam paling kula pilih, paling seneng kula Islam sufi. Jadi Islam yang menghadirkan Allah di mana saja. Kok Islam anggere anut fisik nu rusak. Ya rusak Mas Bur. Ora rusak. Akhirnya fisik piye wae namung Ka'bah, Mekah, Madinah, Palestina, Bethlehem, tembok ratapan. Muga rusak. Bener niku komentar Karen Armstrong tentang sejarah agama. Jadi repotnya kan selalu agama ini punya bentuk fisik. Misalnya sholat itu ada masjid, kiblat itu ada Ka'bah. Ketika bentuk fisik ini menciptakan kamu, ini terus repot. Misalnya kayak ngeten. Misalnya orang Mekah Natal, sholatun fil masjidil haram Abdul alfa sholatin minas sholat fi ghairi. Saiki wong Mekah markai sing saiki salate arang-arang yen wakal sing doyan babu-babu. Setu, aku salat nek ping 3 tok. Umure wong kan gak ngarep 1000 tahun iki. Dadi wong Jawa wajib salat nganti mati. Tapi nek wong Mekah salat subuh bisa tok, kan padha karo 1000 salat. Lah wong kan dadi agama mbok ora rusak kabeh. Wong fisik ku mbok imani, kudune logikane ngoten. Wong Mekah wajib salat subuh bisa tok. Mereka bodoh sampai 1000 sholat yang tiada umur kan gak ada 1000 tahun. Jadi umpama fisik itu mbok imani. Dewe Rasulullah masjidku itu sholat di masjid haram lebih abdul tinimbang sholat tiada 1000. Coba akali ngono rusak kabeh. Tetapi nak sholat ilmu ra fisik ampun. Ya Allah kula madhep kiblat itu di Amerika karena perintah engkau. Yang ada itu Ka'amruka. Jadi kita madhep kiblat itu ora eling Ka'bah. Memang ini perintah Allah kan madhep kiblat. Pun kan nyaman kan. Allah terus yang hadir. Tidak kiblatnya. Tapi bukan berarti kita menghadirkan Allah terus bebas madhep ngetan wulan mboten. Justru itu. Oke ya Allah saya madhep kiblat karena perintah engkau. Tapi mun hilang Ka'bah hilang betul. Wong kita sholat ya akbar ora Ka'bah akbar kan ngoten. Mungkin kita madhep kiblat tapi tetep kan Allah akbar kan. Tetep alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim ndak kok pepe madhep kiblat terus betapa tingginya engkau nilai batu, betapa bersejarahnya engkau batu Ka'bah. Kan tidak begitu kan? Tapi kapan kita jadi bodoh ujuk-ujuk sama Ka'bah yang dramatis itu Ka'bah ya? Lalu kebetulan yang tersari ayat yang dramatis Ka'bah, kita memaduk Ka'bah, tapi tidak ada dalam sejarah yang perlu dramatis Ka'bah kan kebetulan enter. Yang tetap kita agungno ya Allah Akbar, alhamdulillah alamin arrahmanir rahim ya kan. Kuwi domire teng awas danten. Lan bener Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tetap aja ketika fenomena syirik itu masih kuat. Setiap kali ngabung Hajar Aswad di depan umum beliau memaklumatkan alim tu annaki hajarun la taduru wala tanfa. Walau la aniro itu Rasulullah qobal tuki mak qobal tuki. Terus diterusno Sayyidina Umar ngerubono sajaratul ridwan. Padahal pohon bersejarah mergo BAT Nabi pas BAtul Ridwan itu ngisore sajaratul ridwan itu pas Khalifah Umar diketok. Alasannya takut orang itu syirik. Mergo pas niku Umar wis mulai krasa.
orang tuh merasa nyaman berdoa kalau di dekat Sajaratul Ridwan, merasa nyaman berdoa kalau di Ka'bah. Sebetulnya Allah memang bikin multazam tempat mustajab, Ka'bah tempat mustajab. Tapi yang kamu harus tahu, ada mustajab atas nama moral yang melintasi batas waktu dan tempat. Itu misalnya al-khusyu, ikhlas. Enggak, Quran cara versi Quran kan wonten donga sing mari mustajab piye? Gini ku mau, wabil asari mustafirun waktu Allah milih sahur. Terus udhuni astajib laku. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Jadi doktrin-doktrin Al-Qur'an bahwa Allah itu dekat, baik saat kita di Indonesia atau di Amerika. Ini kalah dengan doktrin fisik. Kita merasa dekat Allah kalau di Ka'bah. Apa ziarah wali songo ini kan sudah nakalan sebenarnya, kita ini sudah nakalan, kalah sampai bingkai fisik. Nah, kalau ngomongnya itu nanti dikira anti Ka'bah, bukan masalah anti Ka'bah, kita ini sudah repot dengan masalah-masalah itu sudah repot. Lalu kalau senang mas berfenomena artis umroh, bener orang soleh-soleh jebule soleh artis kayak nak mau fisik bener nak soleh artis teman orang tahu ngabung hajar aswad, waktu sebelum sempurna. Umpama sholatnya Ka'bah, Abdul paling Abdul sa Indonesia bar, atau kelasnya gak di pinggir Ka'bah di jero gitu. Gimana? Malah nak pejabat untuk kesempatan apa? Mlebet. Mulane kiai kudu ro, dadi kiai sing mendewakan fisik cara kula rugi. Padha-padha mendewakan sik mulya Soeharto. Paling dhekne kiai, paling salat dijene pojoke multazam. Soeharto ning jero ne. Sak putu-putu le gitu lan. Umpama ukurane fisik. Tapi untungnya Allah mboten enten ukuran fisik. Allah pirsane ikhlas ambek sahur. Bronto ning Allah mbek ikhlas. Memang kita ada aturan fisik iki wae, misale salat kudu suci. Haji kudu ning Mekah. Terus nutupi aurat kudu nganggo klambi. Aja kok pepek, klambenan ra klambenan kok ya besok tuh dari bedak gitu. Ya tetap wonten aturan tetap wonten, aturan kudu ono. Paham gitu, jadi agama abu ilmiah no gitu. Jadi misalnya wonten kiai kok fanatik madhep kiblat sampe nelingno karo metu. Kiblat itu pinten meter bayai. Paling kabeh 4 meter, lha nggih 4 meter mawon mesti amun mbok sak dure. Sak dure niku cuma lecek. Lha iya. Nanti kalau jadi kiai ora fanatik, kaganatmu malah ora fanatik ruwet ta beno. Wa ma ba'dhum bitab ingki blaba. Wala ini tabba tahwa. Lamun anut sira Muhammad ahwa ing gawa nafsune Yahudi Nasrani. Alladzi yaquna ka ilaiha. Kang padha ngajak sapa Yahudi Nasrani ka ing sira ilaiha maring ahwa. Mimpa dimaja kamnal ilmi, sawise ento teko ing sira menal ilmi, ayil wahyi. Dewa mula terang pembandingnya kudu ilmu inna ka idan naminatul. Kowe nak ngono anut Yahudi Nasrani idan nalikane ngono. Ini tabak tahum fardon. Lamun anut sira gum ing Yahudi Nasrani fardon ing dalam parilane andekan. Fardon artinya andekan. Ora kok salat fardu. Wae agar fardon tengene ilmu niku artinya andekan. Nau furido itu andekan fardon. Parilan cara itu. Mboten fardu kat. Wae ayat-ayat ilmiah artinya fardon niku parilan. Andekan kue anut Yahudi Nasrani atas nama nuruti nafsu, innaka idzal laminatul. Kue berarti wong sing dolim. Tapi nak nuruti krana perjanjian nggih wajib. Mun kula balen iki nak nuruti krana perjanjian nggih wajib. Alladzina atainahumul kitab, wong sing tak paringi kitab, ya arifuna ngerti sapa alladzina kuwi Muhammad kama ya arifuna abnahu. Kaya ngerti anak. Jadi wong Yahudi Nasrani tetua mereka ngerti Muhammad kaya ngerti anake. Mergo ki alamat atau kriteriane Nabi Muhammad terlalu jelas. Mulane Nabi mulai lahir ya digunjingno sampai entuk risalah pertama kayak Waraqah bin Naufal dia langsung ngakoni. Mulane ngaten iki kula bulan baleni malih. Ini itu ayat ilmiah. Ini saya baleni Kang Madun iki. Zaman Nabi lahir niku umur 12 tahun dijak teng Sam kalian Abu Thalib. Niku ketemu pendeta Bukhairah. Jare pendeta Bukhairah, ponakmu aja mbok gawa ning Palestina kok dipateni wong Yahudi. Mereka ponakmu calon nabi. Ini pendeta, tapi harus diikuti karena tidak ahwa. Dalam mengatakan ini dia tidak nuruti hawa nafsu. Tapi mereka tahu betul tentang Muhammad. Alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka sangat mengenal Muhammad kayak mengenal anaknya sendiri karena kriteria tentang calon nabi akhir zaman itu kelihatan sekali. Napa mulai sampai nak maca Bukhari. Imam Bukhari itu kan orang Soviet Mas. Jadi metodologi ilmiah itu mantap. Imam Bukhari asahul kutub ba'dal Quran kitab Bukhari ini tenggene kitabul wahyi. Ini pertama yang dikutip itu hadisnya Abi Sufyan. Jadi Abi Sufyan itu presiden Mekah musuhnya Nabi. Sebelumnya masuk Islam sampai pedagang besar sering teng Palestina. Nah Palestina saat itu ajajan Romawi. Jadi ketemu Hercules, Hieroglyph, cara bahasa Arabnya Hieroglyph.
Ketemu Hiroklu rojo ditakoki. Ini kisah nyata. Ini kula cerita kama ya ribuna abnaku. Lah Hiroklu wis krungu-krungu. Dene ngipi ana malikul khitab, ana raja sing sunat. Padahal sing sunat ku Yahudi. Hiroklu wong Kristen. Mikir. Mosok sing ngalahno aku Yahudi. Ora. Dene takok penasihat-penasihat artine piye. Nah, peramal-peramal yang ramal nona iku artinya ono nabi ke Mekah. Ke Mekah sunat wong Arab. Kitab. Pada ngoten kebetulan ono kafilah saking Mekah. Itu sini ketua ya bisa jadi pedagang. Habis itu kan diceluk. Saya aku takut. Ini bukti bahwa mereka ngerti Muhammad kok ngerti anak. Saya aku takut. Jadi kabarin yang daerah ono wong ngaku nabi. Nggih, ya ada orang ngaku nabi. Jenenge sapa? Muhammad bin Abdul. Terus tenggen mukadimah, kamatnya, mukadimah Imam Bukhari. Jadi hadis pertama teng kitab Bukhari. Takut. Bapaknya rojo tau orang? Betul. Bapaknya orang biasa. Terus sebelum dia mengaku jadi nabi, reputasinya pernah bongkar. Artinya sebelum umur 40 tahun tahu bodoh juga. Enggak, dia terkenal amin di komunitas kami, di kaum kami. Terus pengikutnya wong gembel atau wong terhormat, wong gembel. Terus pengikutnya tambah apa kurang? Tambah. Dari dialog itu sampai ada pertanyaan sekitar 10. Itu Hercules itu enggak beri komentar plus. Sebelum itu Abu Sufyan baru masuk Islam. Lalu jadi guyonan. Siapa yang mendapat hidayat justru saat ketemu wong kafir. Jadi Abu Sufyan. Jadi Abu Sufyan untuk hidayat itu zaman wawancara di Hercules. Buang bertapok seganten. Terus Hercules komentar. Iya, panjang Muhammad itu nabi tenan. Umpama mbok jawab, bapak-bapak itu tahu rojo. Mesti tak komentari rojulun yatlu bumul ka'bi. Seseorang sing goleki kerajaan bapak. Jadi rojulun wong pinter. Umpama Muhammad bapak-bapak rojo, mesti tak komentari rojulun yatlu bumul ka'bi. Bapak-bapak rojo kok saiki dhek golek pengaruh tak anggap wong sing goleki pengaruh bapake sing ilang yatlu bumul ka'bi dianggap mengembalikan reputasine bapake. Jadi riyen wonten kriteria umum tentang siapa sing ape dadi nabi. Kayak sakniki Imam Mahdi ngoten iki. Imam Mahdi itu kan fiktif. Cara wong sekuler malah darani sekte sing sesat, Mahdian. Mergo wong nganggep semua masalah akan diselesaikan oleh Imam Mahdi. Terus di dalam metode iki Jawa dadi ratu adil. Kabeh ku ana kemulut apa wae ngenteni kok ratu adil bar. Mahdi ku jenenge sapa? Muhammad bin Abdullah. Jadi repot, agar masalah fiktif itu repot. Jadi sebeten zaman ahli kitab tiangnya jujur-jujur. Jadi sederhana Nabi Muhammad lahir. Polemik tentang Nabi Muhammad, polemik saya tentang apa tekannya Ratu Adil. Tapi riyen tiangnya jujur-jujur. Jadi memang meyakini akan ada. Dan ditata betul saat ada memang ada betul. Mboten kados sakniki Ratu Adil mboten. Ora kok simbol frustasi dipimpin sapa kecewa arep-arep Ratu Adil. Nganti kere Ratu Adil ra metu. Nanti kira-kira udah ideane. Jadi makanya kamadun nggih golek itu Bukhari awal. Niku ambilkan Bukhari di sini miliknya balik maning satu. Biar sampean ngerti ya. Terus ini mun kula baleni ya. Mungkin nanti kalau sudah ayat-ayat Makkiyah saya ada banyak menjelaskan. Karena kalau ayat Makkiyah itu enak. Enak Hermanto donga carane misalnya sampean dosane akeh kon donga Rabbana dzulamna di sana. Misalnya kepengin husnul khotimah ya Rabbana la tuzigh qulubana. Jadi gampang. Ayat Madaniyah pun ngeten iki ruwet. Kisah ini. Ini tak wacana ya. Jadi alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ini kan Bukhari sing jan juz pertama Kang Irmanto. Sing juz pertama niki mulai pertama cerita Waraqah bin Naufal, pamane Sayyidah Khadijah sing pertama Nabi untuk wahyu. Njuk kemulan nggih. Terus yang kedua niki mau cerita Abi Sufyan pas ketemu Hiroklu Abi Mirum. Jadi ini nomor 9, nomor 1 sampai 9. Ini sing dadi bukti ayat alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi zaman Nabi kan pertama kali ketemu malaikat Jibril kan sebuah Hira. Nabi kan wong awam umi. Roh malaikat Jibril kaget walhasil njuk kemuli Khadijah sebagai tiang sing pun pengalaman nggih. Umure kan pun 40 tahun. Selawe Nabi garwa Khadijah itu umur 1 tahun. Khadijah umur 40, berarti pinter. Catat gangsal.
Sakit gangsalan, sekitar sakit gangsalan kan pun pengalaman, pun tetep. Ya wes, Mas kowe tak jak ning gone pamanku sing pengalaman tentang itu, dijak ning Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal ge komentare. Cung sing mbok royo apa? Oh ngeten-ngeten. Seorang yang warnanya gini-gini terus memberikan wahyu saya begini-begini, aku ora iso maca ngene-ngene sebagai komen. Terus dari Waraqah bin Naufal, "Hada an-namus alladzi nazalahu ala Musa." Yaiku malaikat sing teko ning Nabi Musa. Ya letani dia jatan, letani aku nu khayyan. If yukhrijuka kaum langsung lama. Mat, muga-muga nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Malah komentar pertama kan, Mat, muga-muga aku nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Jare Kanjeng Nabi faqala Rasulullah au mukhrijiyahum. Masa kula wis diusir. Nabi yo GR, beliau kan reputasinya baik-baik saja bener. Masa kula diusir. Terus kala na'am. Lam ya'ti rajulun qattu bimisli ma ji'ta bihi la udiya. Wa yudrikni qaumuka ansurka nasrun azar. Ora ana wong kaya kowe kecuali sok ben diusir. Niki sing cerita nggih sama. Dadi kula waca ngene iki. La Waraqah bin Naufal nggih sama. Hatta atas di kula waca ngene. Ini Kak Madun sing ya ibn. Jadi kula sepunten ya. Dadi kalau misalnya saya ngaji gak nambah ayam yatimu ya kula sepurane jadi ngaji ilmiah. Ben ngaji ayam ngono golek mursyid, iso ngaji ilmiah. Dan akar mantap protes ngaji, Gus Ba malah hati raya. Kowe pancen ngaji ilmiah gak dadi ayam, dadi ruwet. Pertama Pak Madun mana protes ngaji malah ruwet kabeh. Enak aja ngaji mbek mursyid. Mau orang ayat lebih swarga. Ayo mana? Gimana? Lu nyaman? Ngaji malah nek dadi cara dadi apa wong tarekok ngarepe gede. Paling enak cara tarekok. Nglapat lorong lapat swarga. Gua ada kalau semua orang itu gak suara berapa lama. Gak tapi enak. Nak ngaji ilmiah ruwet ngeten kalau mau segini komentarin. Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Niki komentare Sayyidah Khadijah. Hatta atat bi Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza. Ibnu Abi Khadijah. Nah ini yang perlu sama nilai kan. Wakana imro'an, Waraqah itu imro'an tanas sorofil jahiliyah. Wakana yaktubul kitab al ibroni, fayaktubu minal injil bil ibroniyah masya Allah ayaktub. Wakana syekhon kabiron kot amiyah. Paham Mustafa, terutama kamu kue kamu Ahmad. Jadi mulai rian Mas Bur, jenis polemik ilmiah, proses penterjemahan pun wonten. Jadi Waraqah bin Naufal manggon teng Mekah. Beliau itu pendeta Nasrani. Misionaris dia saat di Mekah kepengen Nasrani Allah. Tapi Nasrani sing masih ahli kitab Toliso, masih tauhid. Tapi sing jelas wakana yaktubul kitab al Ibrani. Jadi kitab-kitab bahasa Injil sing asli Ibrani iku mun diterjemah bahasa Arab yaktubu minal Injil di Ibroniyah masyaallah ayat. Jadi dia punya memori ilmiah luar biasa tentang Injil. Makanya dia ketika ngerti fenomena kayak Nabi Muhammad langsung paham. Oh, kowe tamat sing kirane dadi nabi itu berarti diusir kaum langsung paham. Tapi jelas kan wa kana imro'an tanas sarofil jahiliyah. Paham ya? Kalau ngaji Bukhari, ngaji Jimat itu ora roh, sing ilmiah ini malah roh padahal juz 1 bab apa. Ora ilmiah ya. Paham ya? Jadi niki sorry tapi wa kana imro'an tanas sarofil jahiliyah. Wa kana itu kitab itu minal Injil bi Ibroniyah masya ayat tuh. Bahkan syekhon kabiron kot amiyah, sepuh utuh. Terus badon itu ini bukti bahwa orang ahli kitab mengenali Muhammad kayak mengenali anaknya. Mereka ini jelas kriteria. Nah, terus diterusno mbek riwayat sing kedua ini sing tentang nomor 9 ini dia lagi Abi Sufyan zaman piyambake mimpin kafilah dagang teng Palestina. Malah ketemu penguasa Romi. Terus wawancara tentang Muhammad. Paham, dadi riyen nak jenenge ana fenomena napa pun dadi bakasan. Di ilmiah, orang kiai kok Mustafa, mulai disini warga sekolah ngeten ini menyambut ilmiah, artinya ya ruwet. Paham gitu terus. Dan ini kan waktu ilamaya dini mulki, fayak tulu man fihi minal yahud, fabenahum ala amrihim utiya hiroku birojulin, ursila bihi maliku hustan baru al-khobari rasulillah. Falam mas takbarahu hiroku, kona idhabu fangduru amustadiran huwa amlah. Berarti ngeten, dekne wong ngipi ketemu wong sunat, malikul khitan, wong sunat iso mimpin tok Romawi. Tapi dekne ngerti, terus takok, sing sunat itu sapa jare ira? Jare penasihat sing sunat ge tiyang Yahudi. Ora, kita ora Yahudi sing.
Ya tiang Arab, sono Arab sitok kafilah cekel itu sunat atau sunat wah jadi wong Arab. Saya kan gak mungkin markai kafilah ini masuk. Akhirnya takok. Saya takok. Jare ning ngono ono wong jenenge Muhammad ngaku-ngaku nabi. Nggih, anu terus niki lagi sampai berapa halaman. Ini kalau wawas ben takdir nih. Takokane hieroglyf pertama niku termasuk niki wasal tuka hal kana min abaihi min malikin. Wasal tuka hal kana min abaihi min malikin. Aku takok kowe apa bapak-bapak Muhammad raja. Fa zakarta anla, kamu jawab enggak? Kultu, falau kana min abaihi min malikin kultu rajulun yatlubu mulka abihi. Umpama bapak Muhammad raja logikane boleh kerajaan bapak Ayuna. Nana Gus ambisi ngalim paling bertanggung pondok bapak berapa beda apa? Iya kan. Nanti nak kiai nyata ikhlas. Gak ulang kiai sampai kan ikhlas. Gak badi bobo ya ikhlas bi. Oh ikhlas. Kiai apa kiai pejabat kudu didakwai. Wes perlu dicurigai. Pejabat perlu dakwai. Sing diterusno ora disebutno ya perlu dijalui ora diterusno perlu didakwai. Ya, adane diterusno jujur malah apik ora. Pejabat perlu didakwai ya perlu dijalui bener malah. Kan jujur. Kan jujur kan bener. Terus wa sa'altuka hal kuntum tattahimuna bil kadzib qabla yaqula maqala. Apa kamu pernah curiga bahwa dia pernah pendusta sebelumnya ngaku nabi? Fa zakarta anta faqat arifu annahu lam yakun yadharul kadzib ala nas wa yakdziba ala Allah. Dadi tak anggap Muhammad ku bener mergo urung tau goroh zaman sedurunge dadi nabi. Wong kok direputasi goroh wis ra pantes dadi nabi. Dadi niki wonten dialek tentang alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Mulane kula bulan-bulan iki. Dadi zaman Abi Thalib umur napa Nabi Muhammad umur 12 tahun pas dijak dagang pamane teng Palestina mun ketemu Roh Ibu Bukhairah gitu. Wana am sampai nabi gak usah mau dipateni wong Yahudi. Lah logikane kan wonten ilmu kali Mas Romanto. Satu pendeta Bukhairah ngerti nak nabi iki calon nabi padahal umure 12 tahun. Terus dia juga meramalkan nak mbok jak sida tok Sam tok saiki Palestina Syria mesti dipateni wong-wong Yahudi. Artinya apa? Keyakinane wong Bukhairah wong Yahudi juga sudah mengenal kriteriane Muhammad. Umpama mantep ora dikenal kan aku dipateni kan. Gak ra uwe paling ora ora kan. Iya kan? Dikhawatirkan dibunuh artinya kan nganggep calon pembunuh itu tahu. Lah ora kan jak-jakan kok paling ya apa gak. Paham ya Mustafa ya iki jenenge alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Paham. Lah cuma masalah wa inna fariqam minhum satemene kelompok sangka ahli kitab layak kumunal haqqo. Yektine padha nutupi kebenaran. Nah itu masalahnya mau kumunal hakko ngerti tapi nutupi wa inna fariqan minhum. Saat temen sebagian kelompok ahli kitab layak tumuna dene padha nutupi sapa fariqan minhum al haqqo ing hak. Wa hum ya'lamun khali utawi wong akeh ku ya'lamun ngerti kan. Al haqqu rabbika fala takunanna minal mutarin. Al haqqu te perkara hak rabbika. Jadi masalahnya menyangkut kitman tok ngerti tapi kitman. Al haqqu te hak rabbika fala takunanna minal mutarin. Walikulin lan iku bagi sekabian umat wijatun te ana kiblat. Buat Allah maliha wong sing ngongkon madhepno kiblat. Setiap umat iku ana kiblate. Lah keputusan tertinggi ning Allah wa maliha. Niki cek bantang Yahudi cek gak terima nabi madhep Ka'bah ning cek gak terima. Mergo sangka Baitul Muqaddas madhep wis padha karo Yahudi kok saiki rubah nek madhep napa Ka'bah. Terus dijawab Allah tegas walikul li ummatin wijhatun wa maliha. Setiap umat iku duwe kiblat. Sing wa maliha keputusan tertinggi ning Allah sing ngatur madhepe. Jadi zaman Nabi Musa silahkan madhep Baitul Muqaddas, zaman Nabi Ibrahim madhep Ka'bah. Itu keputusan tertinggi nih Allah fastabiqul khairat. Yang penting wong kono bali-bali kaapian aja berubah ning debat. Ya iki sing ana lomba ning debat. Cara Allah kabeh manusa iku duwe kiblat. Sing nentokno wa mual liha Allah sing nentokno fastabiqul khairat. Sing penting istiqbal fil khairat. Badiru ila taat wa qabuliha. Ai nama takunu yati bikum wa jami'a. Ning diwe ana sira kabeh yati mongko bakal nekakno bikum lan sira kabeh sapa Allah jami'an hadis kabeh. Ayat hukum yaumil kiamat ning diwe kowe ana ya Allah ape nekakno hukum. Inna Allaha ala kulli syai'in qadir. Wa min haitsu kharajta ning diwe ke metu fawal wajhaka satra masjidil haram. Arah, satra mana arah. Dadi ora kudu persis Ka'bah. Pokoke mulan.
Wa inna satamne sat tawali iku al-haqqu min rabbika wa ma huwa bikin amma ta'mal. Wa min haitsu kharata fawali wajhaka syatra masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawali wujuhakum syatra. Li alla yakuna linnas. Supaya ora ana iku linasi kedhe manusa aliku ngalahno ing atas sira kabeh apa hujatun hujat. Mujadalatun isi perdebatan ila tawali maring mingo ila ghairi mali yane kabeh. Litan tafiyat tegese supaya ilang apa mujadalatun lakum. Apa debate Yahudi Nasrani lakum maring sira kabeh. Mingka oleh Yahud saking pengucapan Yahudi. Jadi zaman pertama Nabi Muhammad teng Madinah niku amat debuti Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek. Jadi Nabi Muhammad pas teng Madinah ditakoki, "Mak, ki agama apa Islam?" Lagi belatam madhep di Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek, "Ya hadu dinana." Ngangasi sapa Muhammad dinana agama kita. Tapi wa tabiu kiblatana, tapi kiblate padha dhewe. Mergo Nabi kon ngakoni Yahudi mau. Mak agama apa Islam? Gak Yahudi gak. Kiblat sampai itu Muqaddas iki iso-iso ae, Mas. Ayo Yahudi, ora Islam Yahudi ya. Ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Dadi ayat padanya wis mulai mikir gawe ruwet. Mak ono ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Lah, bareng Nabi madhep Baitul Muqaddas, wong musyrik ya kurang musyrik. Wa qaulil musyrikin. Jare wong musyrik Mekah walian. Ya da'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblata. Muhammad wane tenan. Nak takoki jare anut milah Ibrahim kiblate ora padha. Kan kiblate Nabi Ibrahim kan pundi? Ka'bah. Paham nggih? Kiblate Nabi Ibrahim pundi? Ka'bah. Padahal Nabi zaman teng Madinah kiblate teng Baitul Muqaddas. Mulane zaman madhep Baitul Muqaddas komentare musyrik yo sinis. Ya da'i millata Ibrahim. Muhammad iku ngeklaim dari pengikut Ibrahim, tapi wa yukhalifu kiblat aku. Jadi loro Nabi wong nak lagi kere loro. Madhep itu kok jare wong Yahudi kok Muhammad kono nae. Gayane beda tapi kiblate padha. Jare wong musyrik Muhammad kono nae, jare ya dai milat Ibrahim wa yukhalifu kiblat. Repot dadi pemimpin. Kok dadi pemimpin kok ceritane hikam ngoten niku paling bener. Hikam cerita wong anut omongane wong ora ono bare terus cerita wong numpak khimar iki. Numpak khimar bapake numpak wes aja, kowe aja nurut omongane wong. Mosok lek omongane wong ra diturut, omongane wong edan kabeh. Lagi ku petro nggih. Iku nunggu khimar bapake numpak liwat pasar. Wong komentar, "Bapak sing kerakan anake kangelan kon nuntun bapake penekan pendengaran numpak." Kurang ajar. Anake kon nuntun bapake enak-enak numpak. Jadi bapak kurang ajar, enak-enak numpak anake kon nuntun. Saya gentenan, sing sing numpak sing nuntun wong. Anak sing kerakan bapake kon nuntun. Dene enak numpak. Yo sakire. Wes numpak kabeh. Akhirnya ibar sitok supaya ngono. Terakhir Bang. Nonton kabeh. Ibar sitok nonton wong loro. Cangkem wong. Antine udah mongane wong ora ono sing bener. Ya kan Nabi Muhammad iki. Jadi Yahudi ya Muhammad iso-iso ya satu dinana atau tabiu kiblatana. Nah ini benar cerita kula ya. Jadi memang Nabi pernah madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Nah, itu jadi masalah. Cara Yahudi ya satu dinana wa tabiu kiblatana. Cara musyrik gentenan yadda'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblatana. Illal ladina tulam minum. Sebenarnya gak tekno dari iki dene ayat iki li ala yakuna linnas alim hujaj ben gak tekno wetan kulon wae Allah terserah aku dari Allah. Dadi Allah ya kakuati jebule. Bareng Yahudi komentar elek musyrik kan terus Allah komentare ya elek pisan. Mulane istilah qulillahil masyriqu wal wetan kulon wae Allah terserah Allah. Seperti rupa. Illal ladina tulam minhum kecuali wong sing dolim sodu si fala takhshaw kira saweti mereka. Waksoni lan uti sira kabeh ning ingsun. Bali uti maes wedi ning aku kate omongane wong. Ning aku kate omongane wong. Kalau sampai yang misalnya kecoba seneng rondo, karena saya pikir uang mas beromongan itu ya sebenarnya ora zino, cara Allah ora zino, sampai tak kawin, timbang zino repot. Kadang saya kira repot, buat di komentar uang poligami, tapi zino tenan, selingkuh tenan. Artinya hukumnya Allah dikalah tenan. Sing ape segera sama iku.
Terus ana wong nakal, waya ini jalan tengah seperti Razino beda tok tapi mboten gawe cangkemmu. Zaman akhir dosa kan zina ya. Beda tok moto dosa. Mbok ora. Hukum udah kayak pala tak suatu macam wedi sira kabeh ngomong akeh wasoni wedi sira kabeh ning ingsun kabeh omongane wong ora bener. Kimar sitok bener wong loro tumbak loro ora kena sing bener piye ora ono sing bener. Waduh mati alikum wal alakum bahtatu. Dari kumpul mertua kumpul suwi ra bisa-bisa ndek ana bapak bareng gak kumpul dari orang rumah wong tuwa repot. Sama di ibu tuwa. Ibu mesti tuwa ora kumpul di rumah tuwa kurang ajar. Nanti kumpul tukaran be bojo repot bener di. Dari nak kumpul ra tukaran be mantu. Gak kumpul dari wong tua-tua ra kumpuli bener. Nah, sing bener. Wong tangkeme wis ra sing bener sira ana. Hukum ngono ora ono bare tinggal sampean di kiai. Dan ada Pak Yai boten. Tapi urusan politik. Urusan politik lah dewe kiai. Bingung kan? Gak derekno kiai ini derekno urusan politik. Orang melak-melak krungu bingung kan. Akhirnya ya dunya. Ya senine dunya bingung. Kula nak ndonga mek pangeran ngoten Mas. Dadi kamu ya Allah. Kula bingung pancen layak. Kok sing pantes ra bingung jenengan tok. Mboten nomor-nomor kula bingung nganti mati mboten nomor-nomor. Ora masalah. Nah, itu kan malah nyaman kan kita mau amalan doa Allah ngoten. Itu akal-akalan Mustafa. Iki saiki bingung, ini ngaten. Terus nyesal tuh bingungnya. Zaman saiki lara kabeh. Ora masalah kan manusa loro, sing ora pantes loro pangeran. Jadi kita kudu niku Mas Pur. Harus punya keberanian jiwa menghadap Allah ini tulus bahwa kita ini tidak bisa apa-apa. Jadi termasuk memaksakan tahu itu keangkuhan. Terus karuan Allah wis duwe hukum sing ora iso dirubah ini alamu malah talamu. Selawase aku ngerti apa sing kowe ora ngerti. Zaman malaikat protes ini jailun fil ardi khalifah jawab apa piye? Aku ngerti kowe sing ora ngerti. Ya padha iku wis ketentuane Allah. Ono kiai PKB PP3, ono kiai Markai PKI, ono kiai Mobil bar itu keputusane Allah. Sampeyan bingung enggak masalah. Kalau ana Pak Yai urusan politik, ana ning kiai kula bingung enggak apa-apa, nek mati mawon bingung ya Allah kula bingung kok seneng lah. Apa seneng? Sing bingung mboten jenengan, pantes mawon lho mana nyaman. Allah ki ridho. Sampeyan ki nyaman. Lho kula sering marah tradisi iki biasa. Sing pantes ra duwe apa jenengan. Kula ki biasa ra duwe apa. Enak kan? Urip nyaman mawon. Malah ya aku ini. Lho ki pancen ngoten, cara apa kan ngoten, enggak apa-apa. Iku angkuhe sampeyan, memaksa semua hadir sampeyan ke sampeyan, angkuhe sampeyan. Kepengen kabeh ngerti Mas, kok Mustofa kepengen iso jawab. Ora problem iki, pondok iki ngene larang, pondok iki murah. Larang murah kaitane iku jebule kadun nafsi, kaitane anak mondok iya lho. Misale kira anak mondok kan ora jebule mikir awak gayane mikir pondok. Lah iki artine wong jujuge kadun nafsi. Kepentingane dhewe. Lah sampai nih cara apa kan nyaman mawon. Gusti kalau apa modal anake ora di duit, biasa Gusti kalau ora di duit. Jenenge ora pantes. Beres malah nyaman kan. Gusti anakku kok bodoh pantes mawon pancen anakku. Lho sepantes ra anak jeneng. Nyaman urip. Kula ora tau tak pikir. Jare Gus Wak wong alim ora model ki ora tak pikir ana wong Rembang. Kula nanti tangleti. Kula sering ra kedunan nak mulai balik niku. Wonten penggemarku bertanya. Gus kula ngakoni jenengan ngalim. Sering ra kedunan. Ora kedunan cara kitab Guru Muruah. Yo kok repot-repot. Nah, cocok terus nang idol apa wis kok repot. Kira murah. Seneng kok repot. Mikir akhirnya. Nang aku ora tak pikir, maksudnya kula di pengaruh ora tak pikir. Kok temen. Bener kok repot. Ya ora sampean ra cocok nang idol udah kan selesai kan. Sampean mbek apa nggih ngoten. Jadi misalnya sampean Mustofa fenomena tingkah kiai saiki. Si A ngene si B. Sampean kok bingung lha opo? Wis rasa bingung ora jawabane nggih biasa manusa. Minal jahilin kan biasa cara Allah kan sekarwan ini alam mal ta'lam. Muniki kersane Allah ono alam. Ini alam Allah mal ta'lam. Sumpah kabeh kersane pangeran ngono. Mangane kabeh kalah mbek pangeran. Jadi hukumnya Allah itu kali, wonten hukum dengan arti amar ma'ruf nahi mungkar. Itu hukum sing amar ma'ruf nahi mungkar. Sale roh mungkar kon ngandani, roh ma'ruf kon nglakoni. Ana hukum keputusannya Allah. Mulai zaman Nabi Adam itu ana amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi saat itu juga apabila Habil saling bunuh.
Perzinaan yo ono mulai dibisik. Artinya apa? Ono hukum dengan arti ketentuan. Jadi ngoten niku kersane Allah ngoten. Mulane Mu'tazilah iku protes bagaimana Allah itu menghendaki terjadi perzinaan tapi saat itu juga ono azab. Mulane cara Mu'tazilah kan ngingkari bahwa kejelekan iki iradatullah. Ini kisah nyata. Imam Sanusi itu Singarang Mulbarani itu. Kitab tauhid paling hebat yang diakui kan Imam Sanusi Mulbarani Singarang Mulbarani. 2 tahun gue Mu'tazilah. Walim ya. Podo sufine, podo ikhlasih Muhammad Mu'tazilah riyen. Debat. Allah itu tidak menghendaki kejelekan karena kan lucu, kejelekan itu kan dilarang Allah, masa dikehendaki kan gak adil. Menghendaki untuk disiksa. Jadi Imam Sanusi ora elek apik kabeh kehendaki Allah. Nah, terus Imam Sanusi pinter ora takok ngene ae, nek ning alam raya iki ana sesuatu sing gak dikehendaki Allah. Berarti ada sesuatu yang di luar kendali Allah. Dan tajrilah akan bingung. Masa ada sesuatu di luar kendali Allah? Ya ora kabeh ono kendali, artinya kabeh sesuatu kendali Allah. Lah iya. Tapi ketika bayangno termasuk pasar kembangan yang ngono, masa kendali Allah repot. Iku tunggale ngene. Manusa itu ciptaan Allah paling sirrun, paling rahasia. Pas ngaji enak ya Mustafa. Jadi manusa itu sirruwa kan ngoten ana kitab-kitab. Allah kan gawe manusa baruhum minhu, termasuk Nabi Adam aditya baruhum minhu. Yang ngendikane Allah teng malaikat kan, aku gawe manusa. Fa idza nafaqtu ruhi fa qaulahu sajidin. Ketika aku niupno rohku fa qaulahu sajidin. Nak kowe ora ono hadun nafsi Musa. Zaman Maskur ngaji gak ono hadun nafsi kan? Iya, manusa pancen sip tenan makhluk paling utama ini. Tapi nek ora hadun nafsi sampean mesti jaga. Mbek tanggam sebut kiye iki. Oh, iku. Oh, terhormat. Keberatan. Gimana? Karena sudah ada hadun nafsi musuh. Gimana? Sampai saat ngaji manusia itu diahsani takwil. Manusia itu afdhalul makhluqat. Tapi nek ketemu musuh, mangkel tenan. Ya bener kan aku berterus ini kena hadun nafsi. Nak bus cek ketok hargine. Nak bintang ditani kok ora. Jadi serempet. Jadi hadun nafsi ini yang sebetulnya menggerakkan kita. Ya bodoh sampean saling ngaji. Madak wae sing suwaber. Ngene-ngene kuwi bayangno kanca makrab lagi salah. Subuhe kondokan salah. Sawangane sabar tenan kanca makrab. Tapi nek ketemu tangga sing sedurunge nganggep kowe melarat sering lecehno sampean. Sama kok kasusnya Mustafa, gue mantau tenang. Bayang lo tidak kok sabar, roh tak sumpah kita ngeluh. Kok bayang lo sabar, roh tak ngeluh. Nah jangan-jangan hidup kita itu gitu. Yang mendikte kita ini tidak amruwa, tapi hadun nafsi. Kita ya hadun nafsi tenang. Nah tadi lah berkutik tenang, kita ada nafsu lah berkutik tenang. Ini mau contoh paling gampang ibu nani konjol puluh. Nak bus dek kita harbi. Lalu kira hadun nafsi. Ikhlas tenan. Sampeyan roh wong gak pakaiane gak Islami. Nah ayo ikhlas tenan, gak protes tenan. Artinya lho padha-padha melanggar aturan Islam. Roh togel sampeyan gak trimo, iku gak Islami, togel iku gak Islami. Roh wong ayu katoan cekak iki ora Islam lho. Kok gak nyesal lah. Kok gak perundang-perundung. Iku artinya apa? Ya takadzub nafsi kita itu kuat. Memang ada pengiran bisa ngilani manusia. Sepiro manusia. Ada cara Robi Adawiyah sampai ngendikan umpama manusia istighfar wa istighfaruna ya taju ila istighfar. Umpama wis istighfar, ini cek butuh istighfar. Istighfar kita repot. Misalnya ngaten Mas Sur. Sampeyan kepengin untuk duit ke pejabat. Sawangane nyaman kita istighfar ora bareng tuh. Padahal itu bagian dari dosa. Misalnya kok bantu duit ke pejabat, ngerti duit ke togel kok. Untuk duit 1 juta. Enggak rasa salah hidup rakyat atau tapangan diri. Enggak istighfar. Astagfirullahaladzim. Tapi istighfari krono tasarruf duwe iku. Artinya ngene, pengadilan sampean, umpama taruhane di sepuro kon balane ya betenan. Tapi istighfari wis kalah. Sampeyan berbodoh kok, terus kok mobil untuk sugih. Syaratnya tobat itu kan mencabut segala yang pernah dilakukan. Mesti sampean istighfar ya, sepuro tenan duit 1 juta yang belum jajan nggih nafkah anak bojo. Mau bayang dong ini. Misalnya Allah nyepura tapi nak duit balen ya betenan. Artinya padahal itu yang hukum. Hukumnya duit era bener dibalen. Tapi kita karpe rasa balen istighfar juga kan tetap nilai kita kan. Ya sama kita dengan perempuan ya kayak itu.
Wong Islam mayoritas itu tetap seneng aja, ono suasana yang tadi. Wong double double, tapi kita istighfarnya ditompo. Tadi itu keberatan. Wong Islam Indonesia keberatan. Udah cakaran kabeh keberatan tenan. Jadi artinya apa? Saat kita istighfar ya hadun nafsi tenan. Oh, itu mulai nak sama ngaji kitab tasawuf sing atus Rofi Adawiyah sampai ngendikan wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Bahkan saat kita istighfar, itu ya yahtaju ilal istighfar. Kan istighfar kita yang mengandikan Tuhan masih kayak itu. Misalnya nih, sampai bermateni uang, contoh paling ekstrim. Karena kita udah tobat tanpa hukum kisos kan nonton, cara kasarannya kan nonton. Kepinginnya sampean di sepura Allah tanpa hukum kisos. Sampean berzino, tetap nuakal. Maksudnya senang di sepura tanpa hukum rajam kan. Artinya apa? Apa kok kalah? No? Padahal kita tahu atas nama kealiman kita tahu nak hukumnya kotlu kisos, hukumnya zino raja. Tapi tetap aja kini kepengen gaya jalan cinta. Istighfar kok, istighfar usah kisos, terus rajam. Mulai ketika Ma'is Al-Ghamidiyah kasus pertama zino nih sahabat terjun ngerajam, Nabi nangis tenang. Ma'is kan zino, berarti kan matur Rasulullah ya Rasulullah ini kau zina itu. Terus dari Nabi, nggak kena ngipidok is. Buat terzino tenang, gue kena ngambung dok, laka kobal tuh, gue kena ngambung dok, buat terzino kalau zino tenang. Barengan kan karena sudah ikhtiraf kan wajib ditegakkan hukum ini gue dirajam. Saat dirajam kan sebagian sahabat mengajak nama Firman, wah Ma'is bisa ikut wong nakal, jadi ngantemi waktu itu ambil emosi, monis Ma'is wong fasik. Tapi apa komentar Rasulullah, umpama imane Ma'is ditimbang ambil iman kafir, dua imane Ma'is. Jarang orang punya keberanian minta diampuni Tuhan plus sesuai hukumnya Allah hormati rajam. Ayo kiai sopo kiai orang properti wani tobat be Allah tentang duit coba plus taruhannya kon balik no. Mobil siji. Orang mobil gue 500.000 lah apa jarang uang tobat dari zina sing memang itu memang menyerahkan diri Rasulullah. Sampai Nabi nangis ya? Ngeri ya? Orang masalah ini masalah umum. Nah artinya memang berat, tobat yang sesuai hukum berat. Padahal sampai mau saatnya tobat kan itu mengembalikan hak adami. Kan nggak tahu. Karena kita terjalan minta. Gue misalnya saya gede, orang tuamu tidak cocok. Mas Tira cocok mau milih cocok, tapi nak ngerti konsekuensi kabel yang pernah diberikan orang tua atau yang akan diberikan orang tua balik nawani ya, itu keberatan kan? Terima tata. Taruhannya itu kan? Artinya menurut saya gak wani kan ngadepi hukum real. Nah mulai nih istighfar, istighfar benar, istighfar menjadi nakalan, ternyata istighfar gitu. Jadi ya Allah astagfirullahaladzim, pulau kok doyan subhat, doyan apa, cara pengiran sengak lihat ngerti subhat balik, itu keberatan kan maksudnya jenengan sepuro, gak usah balik negatifnya itu semua kan tapi ini mau cerita ilmiah, rasa boleh pernah hati, aku lah orang fanatik aku rata pikir kata para tasawuf maksoni wa itimani mati alikum ala alakum dah malam